Бу курдук погрузчик трактор кумаҕа тэҥниир ньирилэс тыаһа биир сайын күнү баттаһа Эбэ түөлбэтин Березовай уулуссатын толордо. Уулусса сүрүн өттө инники сылларга оҥоһуллубут эбит буоллаҕына, уонтан тахса ыал тулалаан олорор муҥура арыыланан хаалан, өтөрүнэн өрөмүөн диэни билбэтэҕэ ырааппыт. Эбиитин кэлиҥҥи сылларга гаас үлэһиттэрэ ситими тардаары, уулуссаны түөрэ хаһан туойун бүтүннүү таһааран, ситэри көннөрбөккө кыра техника сылдьарыгар ыарахаттардаах балаһыанньа буолбута. Маныаха хата эбэлэр Бэрдьигэстээх түөлбэлэрин ортотугар ыытыллар бары тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан, ситиһиилэнэн, ааспыт сыл түмүгүнэн бастакы миэстэни ылан, нэһилиэк дьаһалтатыттан 500 тыһыынча солкуобай бириэмийэлэнэн, бу Бүлүүскэй, Березовай, Дьячковскай уонна Жиркова уулуссалар суолларын сорох сирдэрин өрөмүөнүгэр ыыппыттар. Субботниктар да буоллун, хаас күһүн субботниктары ыытабыт. Ыыталлар администрация. Онно көхтөөхтүк кыттан, ыраастааһыҥҥа, ону таһынан культурно-массовай күрэхтэргэ, спортивнай, онно араас ярмаркаларга, выставкаларга кыттаммыт. Бу уопсай түөлбэ туоҕа буолар буоллаҕа дии. Үлэбит түмүгэ көстөн, бу бастакы миэстэ ыламмыт олох үөрүүбүт үгүс. Хаччыбыт түһэн бу үлэбитин хаҕалаатыбыт. Уопсайа буоллаҕына бу икки уулуссаларга холбоон 824 куб кумах кутуллуохтаах. Покрытиета буоллаҕына капитальный диэн буолбатах именно туох диэн буолар ямочные дорожные работы диэн буолар. Вилюйская буоллаҕына уһуна 200 метрэ, Березовая буолла 120 метрэ оҥоһуллуохтаах. Оттон манна уопсайа төрдө массыына кутуллуохтаах Вилюйская уулуссаҕа. Уонна ити 13 массыына Дьячковского кэтэҕинэн военкомат кэтэҕинэн эмиэ кутуохтаахпыт. Уонна Дарья Жиркова манна эмиэ биир ити автосервис аттыгар эмиэ дьаама бар. Ол онно эмиэ түөрт массыына кумах кутуллуохтаах. 1987 сылтан Березовай уулуссаҕа дьиэ туттан олорор аҕам саастаах Степан Степанов үөрүүтэ муҥура суох. Уулуссаларга аҥардас кумах кутуута эрэ буолбакка, кытаатыннаран гравий тааһы үрдүнэн куттулар. Үлэни түөлбэ урбаанньыктара бэйэлэрэ ылсыбыттар. Угуттаах хаара элбэх буолан, сааскы өттүгэр олох сырыы олох суох этэ. Кыра массыыналар сырыылара уһун кэмҥэ тохтуу сылдьыбыта. Онтон быйыл дьэ бу биһиги улаханнык бу бюрода олохтоохтору үөрэн турабыт. Быйыл быйыл бу аҕыйах хонуктааҕыттан бэттэх бу уулуссаны үчүгэйдик арыы сэнэлээхтик оҥорон эрэллэр. Быйыл Эбэ түөлбэтэ уопсайынан араас куонкурустарга, граннарга кыттан мөлүйүөн сэттэ сүүстэн тахса солкуобай үбү киллэриммит. Бу үп суол оҥоруутугар, уу ааһар турбатын уларытааһыныгар, футболлуур, ону таһынан шашкалыыр фигуралаах хонуулары оҥорууга барда. Вилюйская уулусса түгэҕэр ити Эбэ Чойной аттыгар турба уларытыллыахтаах. Ити первый этап грант главы быйылгы сылга эти кыайан администрация Обердигистяхский наслед кыайан 905 тыһыынчаны ылбыта. Онно кыттаммыт биһи 142 тыһыынча хэттэмэһэ ылбыппыт. Ол хаччыга турба ылыллыахтаах 530 диаметрдаах 11 метрэлээх. Урукку турба ылыллан хаҥа турба угуллуохтаах. Ол хаччыгаламмыт угуохтаахпыт. Барыта били монтажтанан хайан экскаватор угуохтаах күһүн. Бу курдук түөлбэннэн сөптөөхтүк салайынан, олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн араас ыытыллар тэрээһиннэргэ улаатыннаран, кытыннаран, эбэлэр күннээҕи олохторун тупсарынан сайдыы диэки хардыылыыллар. Маныаха билиҥҥи кэм уонна салалта бэйэтэ условиялары олохтообут. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.